Нохчийчохь цхьана хӀусам чохь дӀаоьхучу газо садукъош лаьтта жима бер кӀелхьардаьккхина орцах кхайкхийначу цӀеяйархоша. Болчу хаамашца, латийна газ йолуш шо кхаьчна шен йоӀ ша чохь йитина туькана яхана хилла меттигера яхархо. Юхаерзийначул тӀаьхьа хӀусам чу ца кхачалуш хилла иза, догӀа а тоьхна. Орцах кхайкхийначу цӀеяйархоша неӀ йохош чу а лелхина, араяьккхина жима йоӀ. Кхелахоша вердикт дӀакхайкха яле, Ӏамерико вен кхача йинчу Царнаев ЖовхӀар ша дийна витахь кийча ву аьлла хилла, бехк тӀелаца а, талламаш дӀахьош шегара гӀоьналла латто. Прокуратура берта яхана ца хилла цуьнца. ХӀинццалц къайлехь латтийна, кхаарин дийнахь Ӏорадаьхначу кхелан документаш тӀехь ду цунах яздина. Нохчийчуьрчу вахархочо Инстаграмехь мехкан прокуроре дехар дина, ГӀалгӀайчуьрчу Абадиев Идриса яздинчу «Оьздангалла дуьненна а, эхартахь а орам бу» жайница экстремизме материал юйталла аьлла. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан дакъойн белхалой юкъа а озийна, талламаш болийна Абадиевс арахецначу жайни тӀехь. Пачхьалкхехь лаьттачу проблемех жоьпалла президентан Путин Владимирна тӀехь ду аьлла 61% бахархоша. 22% респонденташна хетарехь, цхьадолчун жоьпалле ву Путин. Путин политика нийса ю, ледара коррупцица боьзна хьаькамаш бахьана долуш гӀуьттуш ю и проблемаш аьлла 10%. Нагахь тӀедогӀучу кӀирандийнахь президентан харжамаш хилча, цунна кхаж таса кийча ву шаьш аьлла 56% Оьрсийчоьнан вахархочо. Нохчийчоьнан Ӏедалша керлачу шарна базалла кхоттош а, бахархошна леррина Соьлжа-ГӀалахь концерт вовшахтухуш а 20 миллион сом дойур ду. Соьлжа-ГӀалахь нохчийн артистийн концерт хӀоттош 52 метр лекха базалла юхуш шадлагӀаш кхийса стагахь бу Ӏедалхой. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра болу старо ю шу тхан сайтехь.